Towar krong pli alam kia puthak KSA Jameson timung arwatum airset prungset kachesong pon. Karbiang long krong pli atowar nang selam lopupen lam ki jurun epin lang. Laso alam ki pen kedamtang aruita difu ARO asai hemalong jakong chithur prutsi chechok dudlo. Lapen laso alam kia puthak pai ni phai kre troxiani difu ru Samson Singh ingti Amir Biria thengno karbi lo charli asong Jameson timung arwatum pen kachesong asai dengpon. Krong pli atowar kaselam along longle ahem pu atum vek longle nam chelong dunde atum do ulang. Lapen penang an atum ke amenanta ave. Bonta mondol atum aron repen klemsi alang litum don rap amen chethap dun etlopusi karbi lo charli asong atum pen ningjepon. Lapen kedamtang arui difu ARO asai hemalong mondol lapen kaprek atum pen jakong chithur prut kachechok kachetheng alam kia puthak KAC Revenue Joint Secretary Tensing Rongpi kachelang dun pameme ajoklo pusi arbokpon. Lasi Tensing Rongpi phan CALA pen pasun nangji lapen alangli along ke claim kedam kachirab dun atum anaphanta pasun et nangji pusi karbilo charli asong atum sodak pen ke hangpon. News report TK News. Student unity! Student unity! Student unity! Tensing Rongpi क्या है? जोर से बोलो! Tensing Rongpi क्या है? जोर से बोलो! Tensing Rongpi क्या है? Tensing Rongpi क्या है? आगे से बोलो! Chun vek nang po lake jok si jok je lo lake aku la Tensing Rongpi tum phan ban ituma kem mang chun cheti ke ni tum ke kache song mang lake ton de lo lake 40-60 ke hang mang ke mondol atum jong si longle ahem phu ben pota ka bonai pinam along le end da pita ako hola so long le long ta jirat nang claim pipo long le adorang pado pipo agriculture ta residential lang monai pidat po commercial lang monai pidat po pomen ben 40-60 ka cetok adata de tolong do data pini paklang lapo media long la silahai paklang lublong de nang litum jog ni tolong sapur nang po je hok akang sai bang pado nang po hok akang sai bang awe pulotang te nong le kan hok dun vek abang pu abang pie tungge kona lo kedam poke la solar si bang pilu mati lalo nali gipau pen cipukon mondol tum si jeglem konko kumama mondol si jeglem kon nali nang amen mondol ke lake Torun Rongpi ek nomor lo lapen ke binong ingti lamjir terang bijoy kro ojoy diso lapen ke Albert Teron lake mastermind lo de Albert Teron nang litum pak lang ekle news long te Albert Teron ke amlokhi block 1 block 2 long nang litum langdang lo polotang te nile poli de la report si kipu report ki poke hada galong le agriculture long lian ta commercial pingchong lablo tar mane chini do nang poje agriculture ke bonai alar commercial ka bonai mane alang li hada ka knowledge dolo alang li dak long dun po lasi agriculture long leta commercial bonai pingchong pilablo lasi alang li tum chok chi pusin itu pini airset prungset pen dak lo charli song pen dharna ini nang kok lo non long pikle toite polotang te piniarni mondol eski tumta lapan kache plang ya jakong avedi jima pu akeng bot tin ta alang like knowledge dolo akeng bot tin a section tin a block tin a dak tin ta Tensing Rongpi ke a knowledge dolo akeng bot tin a knowledge dolo lasi non he jong nang litum theklong ji social media banang litum media long ta paklang lo ar si helang manja youtube pen pu si paklang ero fis long ta cheteng kheng dut lata kala ke lang ke pangkri joy ni ba Mr. Tensing Rongpi kelang ki pangkri a joini si lasonta phunang kok lo mati alang li jong si kelang pangkri kri ba lang pe meka po sonte pinia ni hala dakta cheteng kheng tu de mati non alang li don ko pilo ke klem boka ni to mangke ing sai nang ji pu number sikela Torun Rongpi phan ing sai vek nang po Torun Rongpi lo Jelmi Terang lo Orun Hanse lo Ojoy lo lapen ke Albert Teron alang li tuma phana son ke koson si non ki bibom nang lang mati alang li tum a section tin a block tin alang li tuma men si tar thip lo la komse long kedo ar lata nili long labanga pro we system non ke beneficiaries tum ang holong pen along le kan hok dun vek long pen ke nang li tum lasikar julong ji je 10% jong si amortiso pen Mr. Tensing Rongpi phan pipe pulotang te nangli long we undertaking and at apisi tame nangli tang ka ke neng happy check po pusi beneficiaries tumen itum karjulong ko ana hok lo ni labang itu lo pro we same ni tum la song ji thelong lo la si la puson pulotang de la puson nang ni denji polo Mr. Tensing Rongpi banya lang li phan kala ke pe ke national highway phan long le thik pitha long re ripitha pusi ke toy chor ke mati long le thik binoi bole ke toy gali mati ki thi toy ali lang phan long le ke pa thik pitoy lalo
Dipo district pen patir PC nitum erset prongset pen laso dharnai ninang kok athe pialam mangke Mr. Tensing rong piaphan kala arpu pen hek plot nangji lapen alang li andarong kam ke claim ba authority andarong kam ke claim amondol SK toman ahok angkang sai patu nangji pusi pukang tung alang litum ke chok chi punil tum ke jongdam a the bangke number 1 point bangke longle ahem putum chichini ne pin pen mondol tum amen kache tha number hini bangke longle cetla beneficiaries tumen longle cethak de rapi ta mondol tum choma tha aku 40-60 agreement kache tok kabor i lapen ke number ke thoma bangke beneficiaries tum jong si mondol phan lamthe isi karjulo pulotang te compensation kang happy lapen ke kisuman longela longle kanahok dun bek abang pu atum chichini ne pin ben adak nomor ka scrape lapen ke rat along le committee long le ki thi bang ke lage hisab jok phlo pudam lo pulotang te amlukhi block 1 block 2 section 6 long langdang lo long te irrigation son ke amlukhi bang ke 2 km bak dolang mati khaino koson jila forwe long compensation ke long po rong pimplam long son la citronola ke ala chemical son ke 3 km bak do koson jila forwe tangka ke long po lapen ke la fooding terang asopo ranger jirsong terang son ke along liga pu abipin lo committee fishery amlokhi block 2 along dak number 37 pp number 3 along alangli 1 bigha hutoro lusa long le kososi committee fishery along le kithi jok pena tangka jode penon hemcharum joilo la solong lahai nitum ahok a beneficiary soman tangka long nangji pinangji puamen bensi pini erset pungset pena sodhanai ni nangko chok bobo Kohora long Kazirong Hangpi Memorial Amen pen long e kesom tap pinchong det non ke Karbiang Thomas Council ke ceria tum the modern akai pinagamat Karbiaron atang kertang pohar mu anta arkan lap asonsi pinchong det lakena hok ta kali lakhain koi ratrok Duarbagri MSC constituency ke parlok Kohora long ke damtang sirkep arni thire chiklo surhineng koyaningkan Kaziranga ahawar pirthia thak nong nam chethangklong adim ke palonga bang Karlitang Kazirong Hangpi Amen pen paching thur Pura Kazirong Hangpi Memorial Gate Kazirong Hangpi Guest House Beautification and Extension of Kazirong Hangpi Memorial Park Puhai hui paching thur Pura long e somlo Bonda ke thom along e pen Kazirong Hangpi Memorial Gate abang tang chitlo Bonda isi kimang hua bang ke non ke lahini along e ke som tap mate Kazirong Hangpi Pharlo kache jora sonsi Karbiang Thomas Council CM Dr. Turam Ronghang MP Horan Singh Be British Inghi lapen local MSC Richard Tok Bietum Pamander La sili tu munthi dam tami itu malong kaching thur amen pen long inang somlo pura chehogri Karlitang Kazirong Hangpia phanle Karbiang Thomas Council tum aman pithek the pude ronga so phan ke thang da kalilo hala soar ni kohora rat mate Kazirong Hangpi National Park arai ke do Karbia tumta isi hini ale longdun popusi aning aronglo bonda Karlitang Kazirong Hangpi phan kachong thui asonsi Havara rat mate Duarbagori arat phanta chong thui det Kaziranga Mission Ingti TK News